Чир-суубыс арачылағҷызы кӱніне Асхыс аймаандағы Хуртуях тас музейде Украинада парчатхан ӧнетін операцияда араласхан чааҷыларнаң Игорь Арчимаевнаң паза Юрий Нербышевнаң тоғазығ ирткен. Ол сӧбіре чылына паза Асхыс аймааның 100 чылына чарыдылып апарылған. Сірерге пу хадархапчабыс: аттығ чалахай иирде чир-суун пос кӧңнінең арачылирға парған иреннер араласханнар. Оларнаң танызарға кил парғаннар Пилтірдегі ікінҷі школаның 9-11 класстардағы ӱгренҷілері. Пастап чоох тутхан гинеколог, чаа имҷізі Игорь Арчимаев. Ол 2022 чылда андар тӧрт хати парарға сіренген, че киліспин не турған. Анаң чарадығ алғанда, ол позына Библия пілізі хоостыра турыстығ Идрис ат таап алған. Имҷі кізі анда хирург полған, палығлатхан чааҷыларға полызығ пир турған. Чарым на чыл аразына 8000 кізее операция идерге маңнанған ӱчӱн ол Россия Президентінің чарадиинаң Махач Чаланыс орденінең таныхтатхан. Ағаа хоза чахығларны тузында толдыр турған ӱчӱн Хара Кірес танығ сыйлалған. Хакасияда улуғлар чӧбі аны чыл кізізі тіп таныхтаан. Мин СВО-да 17 ай хирург полғам. 8000 кізі операция иткем. Чаа сидік ниме. А ол чалғыс врач кізі, позы, пос кӧңнінең чааға парған кізі, араласхан кізі. Аннаңар піс аны поғдархапчабыс, ӧрінчебіс. И пӱӱнгі кӱнге піс кӱстенгебіс аны пістің олғаннарнаң хада таныстыр саларға, олғаннар кӧрзіннер, хайдағ махач чон пістің аразыста чуртапча. Ол амох ла піске чапсых полған кӧріп аларға, пос хараанаң, пос хулаанаң истіп аларға Юрий Алексеевичті. Ол ӱгретчі кізі. Ол пастағы ӱгретчі кізі хакастардаң пос кӧңнінең СВО-ға аралазарға парған кізі. Калининдегі ӱгретчі Юрий Нербышев Украинада неонацизмнең тоғыр кӱрезерге пос кӧңнінең парған. Ол ідӧк анда ирткен оой нимес чолынаң таныстырған. Кӧзідімге алза, палалар ысхан пічіктерні анда чааҷылар харах час ӧтіре хығырчалар. Анзынаң пірдеезі чалтанминча, тіп чарытхан. Ол пӱӱнгі кӱнде часкалығ паба паза ағаа полча. Тоғыста даа ол чахсы чидіглерге читкен кізі. Хакасиядаң парған матырлар ӧсчеткен тӧлні іҷе-пабаа хынарға, постың кічіг чир-суун аарлирға паза аны арачылирға хаҷан даа тимде поларға кӱстенер. Пу чӧрім пістің музейде ікінҷізін иртче. Пу чыл піс 2 чыл таныхтибыс. 24 февральда Путиннің чарадиинаң СВО пасталыбысхан. И ағаа удура піс кӱстенгебіс мындағ чыылығ иртірібізерге. Мин сағынчам, пу чыылығлар мынаң на тохтабас. Паза даа пасха саблығ СВО арачыларын хығырыбыс, идӧк чоннаң таныстырыбыс. Чааҷыларның тоғазығы ӱгренҷілернің сағызын саңай алыстыр салған. Оларның чӱректерінде матырларға аарлас тӧреен. Полған на ла оларнаң хада сомға суурынып аларға кӱстенген. Мында искен чоохтарны олар сағыстарында ӱрге артызарлар. Неонацизмнең тоғыр кӱресчеткен чир-суғҷыларыбысха олар хаҷан даа тың поғдархап турарлар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.